Dir wëllt an Ärer aktueller Karriär virukommen, Äre beruffleche Parcours ofsécheren, eng nei Aarbechtsplaz fannen, nei Aufgaben a Responsabilitéiten iwwerhuelen oder d'Längt vun enger Formatioun oder engem Studiegang verkierzen? D'Validation des acquis de l'expérience, VAE, ass e Prozess, deen op d'Beruffserfarung respektiv déi perséinlech Erfarung a Kompetenze berout, mam Zil, entweder eng Qualifikatioun oder eng partiell Validatioun unerkannt ze kréien. D'Demarchen an den Uspriechpartner ënnerscheede sech jee no erwënschtem Diplom. Fir den CCP, den DAP, den Diplôme de technicien, den Diplôme de fin d'études secondaires générales an de Brevet de maîtrise ass den Educatiounsministère zoustänneg. Bei dem Service VAE oder beim Service de la formation des adultes, SFA, kann ee sech iwwer d'VAE, déi verschidde Konditiounen an déi ugebueden Diplomer berode loossen. De Prozess vun der VAE leeft an zwou Etappen, Demande de recevabilité, Demande de validation sur le fond. D'Demande de recevabilité ass déi éischt Etapp vun der Validatiounsprozedur, 15 Prozent vun der Prozedur. D'Haaptkonditioun, fir kënnen zur Prozedur zougelooss ze ginn, ass, datt ee mindestens 3 Joer, dat heescht 5.000 Stonnen Erfarung huet, déi am direkten Zesummenhang mat der erwënschter Qualifikatioun stinn, an dëst onofhängeg vum Alter, Bildungsofschloss oder vun der professioneller Situatioun. Déi zweet Etapp vun der Validatiounsprozedur ass d'Demande de validation sur le fond, 85 Prozent vun der Prozedur. Et handelt sech ëm eng perséinlech Aarbecht. De Kandidat muss duerch een Dossier noweisen, datt hien iwwer sämtlech Kenntnesser, Fäegkeeten a Kompetenzen, déi am Programm vun der viséierter Qualifikatioun stinn, verfüügt. De Kandidat ka vun engem Accompagnateur begleet ginn, fir d'Demande de validation sur le fond optimal virzebereeden. Dorops hin gëtt déi Demande vun enger Validatiounskommissioun evaluéiert. Dës accordéiert dann entweder eng komplett oder partiell Validatioun, oder e Refus, falls den Dossier déi néideg Konditiounen net erfëllt. Detailer zu der Prozedur fannt Dir ënnert vae.men.lu. Wann Dir interesséiert sidd, weider Informatiounen iwwert d'VAE ze kréien, consultéiert wannechglift www.lifelong-learning.lu/vae.